Madainn mhath a h-uile duine. Ciamar a tha sibh? Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math. Tha latha gaothach, ach tioram ann am Bracaist an-diugh, mar sin tha mise a' dol a ghabhail a-mach an doras chùil an-dràsta son cuairt, feuch dè na beathaichean a chì mi. Cloinn an seo, 's iad a' còrdadh 's a' cluich. Nach eil i cute? Hello, Bow. Hello, good. Oh. Hello, a Husky. Oh, cù beag snog. An seo, tha pònaidh agus each. 'S nach eil iad snog. Oh. Is mar a chì sibh, tha an each gu math nas motha na am pònaidh. Hello, Moigean. Cò an cuilean beag a tha seo? Ò, deoch uisge. Murco, cat mo nàbaidh. Chì sibh an sin air mo chùlaibh taigh agamsa agus taigh mo nàbaidhean. Agus tha iad air poca bìdh a thoirt dhomh son na caoraich aca, a-nis 's e caoraich Hebridean a th' acasan, agus tha iad gu math cute. Oh, wow! Oh, tha sibh snog. Cura, cura, cura bheag. Cho cute. 'S gu math nas bige na na mamaidhean aca. Cura bheag, cura bheag. Oh, blasta. Sin a' còrdadh riut. Uill, aon rud cinnteach, tha na caoraich a tha sin math air am biadh. Tha mise mi fhìn a' falbh a dh'fhaighinn rudeigin a dh'itheas mi. Ach chòrdadh e rium gu mòr ge brith dè na beathaichean a chì sibhse, fhaicinn gu h-ìosal anns na comments. 'S dòcha gum faic sibh, ò, caoraich is uain, crodh is laoigh, mucan is uirceanan, ò, cearcan, tunnagan, beathaichean craicte mar sin, no 's dòcha gu bheil peataichean agaibh, co-dhiù, bhiodh e snog dealbh fhaicinn dhibhse agus ge brith dè na beathaichean a lorgas sibh gu h-ìosal anns na comments. Chì mise a-rithist sibh.